Si te compraste un carro, este video es para ti. Tenemos el kit completo de seguridad, los marcos batepiedra, tenemos lo que es los cables de acero, los remaches, el seguro de la computadora, el cambio de posición del cable del capó, asegurar las llantas de emergencia y remachar todo el carro. Tenemos lo que es la alarma, tenemos lo que es el bloqueo de gasolina, tenemos el tranca pedal, tranca volante, tenemos el multilock para la palanquita de los cambios. Si te compraste un carro, este video es para ti. Tenemos la tapicería completa, lo que es los forros de asiento, techo y piso.